Islam, je vais te montrer une petite série de photos. Et ces photos-là, tu vas nous expliquer un petit peu ce que ça te fait penser. Ouais. Ok. Si je te montre cette photo. Ça, je vois pas bien. Adlin. C'est une licence. Ouais, c'est ma première licence, je crois. Hein? C'est ça. Ouais, c'est ma première licence. Non, ça, c'est une licence. C'est ma première licence. Ouais, quand j'étais jeune. Ça, c'est ma première licence à Ain Benian, je crois. Ouais. Là, aujourd'hui, tu as les licences encore ou il n'y a plus? C'est fini? Non, il n'y a pas maintenant, il n'y a pas, il n'y a pas. Mais ça, c'est quelque chose de bien. Hein. Voilà, c'est ma licence. Si je te montre celle-là. لا هنا كنت في CRB, كنت في CRB هنا, je me souviens, هنا في الحمايه في parce que des fois كنا نونطرينيو في quand y a beaucoup de pression, كاين بزاف كنخسروا les matchs ولا يدونا الحمايه في باب الزوار نونطريني ولا في الحمايه كنت حطها. وها حومتي صح حومتي. Ouais. كراج هذا هو ولا؟ لا هذا عباك هذا كان حفاف. ودركا؟ Déjà هذا c'est un Slimani aussi. Ah oui. Ouais, c'est un Slimani, ouais. Ouais, moi ma grand-mère elle habite ici. سكن هنا. هذا الحفاف. Oui, d'habitude en général on reste là. C'est là le. Ouais, en général on reste là. دوكا انا دوك نقول لك حاجه, دوك نقول لك حاجه عدلان ان شاء الله. Là maintenant c'est pas un coiffeur, c'est bon. Mais moi je me coiffe ici, dedans. مع le coiffeur. Ouais. Avec coiffeur, mais il n'y a rien dedans. Donc tu vas, tu lui viens. Ouais, parce que lui, il habite là, il se connaît là. Alors il sort, il ramène un miroir et tout. Ouais, mais c'est même pas un coiffeur. Maintenant c'est fermé, c'est juste. C'est fermé, c'est fermé, oui, juste un garage. Il y a l'immeuble qui ما يسحقوهمش ولا. نجي نحفف هنا هذا. ارواح مرحبا بك, مرحبا بك. Quand je te montre cette photo. Ouais. هذه aussi CRB. Tu sais, هذه ça c'est ma première année في CRB, العام الاول في CRB في préparation. Parce que شفيت لهاد ال tricot. C'est هذا العام الاول تاعي زعما j'étais en préparation باش بديت مع CRB العام الاول. Et là, tu pensais être Alistair et finir Ballon d'Or algérien un jour? والله je pensais. Tu sais, là, هنا le rêve تاعي كان l'équipe nationale يجوي en Europe. Mais باش نقول لك نروح للسبورتينغ و je marque les buts que j'ai marqués, tout ça, والله غير. تعرفوا؟ Si je te montre. Ça c'est, ouais, c'est un supporter. هذا شفت هاد la photo, c'est un supporter تاع حجوط je crois. Ouais, تاع حجوط. Ouais, j'ai vu, شفت هاد la photo, شفتها. شفتها سليماني parce que c'est les mêmes couleurs حجوط que Sporting, ouais. Et lui, il est aussi fixé Islam ou pas? Non, ما كنتش ندير هكا انا mais c'est bien de voir ça, c'est bien. لا يحبك en tout cas. Ouais. Et si je te montre celle-là? Ça, c'est ma grand-mère, ربي يطول في عمرها. C'est ma grand-mère. Ouais. Celle qui habite dans la rue. Ouais, c'est هي, ouais, هي. Ouais, c'est ma grand-mère. هي aussi, elle nous a aidés dans la vie. والله الحمد لله. ربي يطول في عمرها ان شاء الله. Grande pensée pour elle. Ah oui, ah oui. دائما تعيط لي. Ah oui. تعيط لها, ouais. تدعي لي تدعي لي تدعي لي. Elle te dit comment si t'as bien joué, t'as pas bien joué? Non, ما على بالهاش الامور هي على بالها كي نماركي. على بالها كي نماركي وتدعي لي مسكينه تدعي لي. انا mes tantes elles me disent des fois t'as bien joué, t'as pas bien. C'est vrai. Non, انا لا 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 parce que ما تعرفش ما تعرفش t'as bien joué ولا المهم كي تماركي t'as bien joué pour. Maintenant, je vais te montrer des expressions تاوعنا. Et tu nous dis à quel moment ça t'est arrivé cette expression-là ou à quoi ça peut te faire penser. اللي تحقروا يا عميك, oui, c'est vrai. Ça résume ma carrière. Hein? Ouais, je pense que ça résume ma vie. Parce que non, je t'ai dit, la plupart, ils n'ont pas cru en moi. ما امنوش بسليماني. والحمد لله اللي تحقروا يا عميك. الحمد لله. ما نقدرش نقول عميتهم, ما عميتهمش parce que ان شاء الله ما نعمي حتى واحد. Mais c'est pas une revanche parce que c'est ma carrière, c'est après ما يقدرش يجي واحد اخر يقول لي pourquoi t'as fait ça, c'est ma carrière. الحمد لله j'ai fait ça pour moi et pour ma famille. J'ai fait ça pour personne et pour les gens qui aiment Slimani. Je fais pas ça pour moi. الحمد لله, الحمد لله. C'est j'ai prouvé. Que l'avis des gens, il compte pas. شغل il compte pas quand كي تحب دير حاجه. C'est pour ça je t'ai dit tout à l'heure, pour les jeunes Algériens, il faut تامن بروحك، تامن بروحك toi. واش يقول لك الناس، واش يقولوا عليك، واش يهضروا عليك، c'est pas important. C'est l'important واش انت تامن بروحك، c'est ça. Oui, les fêtes, pour moi, non. Pour moi, ça résume. Pour moi, ça, les fêtes. Je dis pas ça, les fêtes, parce que les fêtes, c'est important pour moi. T'as compris? C'est important pour moi. C'est ma vie, c'est حياتي, c'est important pour moi parce que ça résume mon histoire. سمعت، c'est T'as ça. Besoin de ton passé pour. Ouais, j'ai besoin de mon Bien sûr. Passé pour me voir parce que c'est يقول لك il faut jamais تنسى منين جيت. Ouais. الزوخ والفرح ولا شقرنينا. Oui, malheureusement, il y a beaucoup de gens comme ça. Il y a beaucoup de gens comme ça. Et c'est pas bien d'être comme ça. On est tous musulmans, on est tous algériens, on est tous frères. Je sais pas, au contraire, كي تزوخ على واحد اللي ما عندوش ولا au contraire, tu lui fais شغلك تضر فيه، ماكش تعاون فيه. C'est ça. حماري وانا مولاه. وهذا عندي واحد صاحبي يقولها لي، عندي واحد صاحبي يقولها لي، حماري وانا ابراهيم. إبراهيم. هو يقولها لي، c'est mon meilleur ami. هو يقول لي هكا كي نقولوا زعما هادي زعما parce que lui, il achète, il vend les voitures. كي نقولوا علاش زعما شريت الطوموبيل، يقول لي اسمع، حماري وانا مولا، ما تدخلش روحك. بوجي باش تاكل روجي. Oui, هذه هي اللي قلت لك عليها، بوجي باش تاكل Moi, je pense روجي. Que celle-là te représente bien. Ah ouais, parce que il faut faire quelque chose pour لازم دير حاجه باش هذا c'est ça, c'est quoi? بوجي باش تاكل روجي. روجي هنا on résume parce que c'est une bonne chose، حاجه مليحه باش تاكل. T'as compris? لازم زعما تنافيغي باش تاكل. C'est ça, c'est pour arriver à un point زعما واش راك حاب دير، ton objectif dans la vie, il faut faire quelque chose, il faut تبوجي. Non, mais c'est comme tu as dit, المكتوب d'accord, mais باش لازم دير تبوجي. المكتوب، C'est ça. تبوجي aussi. باش دير ton rêve لازم تبوجي. الريح ما يقيسك. Oui, ça, c'est en Algérie. الريح ما يقيسك. Oui, الريح ما يقيسك، الريح ما يقيسك معايا. Oui, on dit beaucoup ça en Algérie، الريح ما يقيسك. Qu'est-ce que tu penses Ça correspond aussi Oui, je crois que الحمد لله، الحمد لله. كي يكونوا انا je suis une personne كي يكون معايا واحد honnête زعما honnête avec moi، الريح ما يقيسوش معايا. Parce que انا تانيك j'ai grandi، كيما قلت لك، j'ai grandi pauvre, j'ai pas grandi dans زعما في الخير ولا. Je sais qu'est-ce que ça veut dire ça. على بالي واش صاري بهم هاد الناس. Alors quand je vois des gens comme ça ولا، الريح ما يقيسهمش. تيري برك عدلان ديورا، تيري برك، قال لك تيريها من 70 تدخل. تيري برك. Thierry Barkas. Ah oui. Eh ben, Islam, c'était un grand plaisir Merci de خويا. T'avoir Merci reçu beaucoup. Aujourd'hui dans le انتوما live. اللي انتوما اللي شرفتوني parce que خليتوني نكسبريمي، parce que عندي بزاف ما اكسبريميتش. Non, en tout cas, c'est un plaisir. Moi, je te connais depuis l'équipe nationale. On a passé des très bons moments ensemble et j'espère qu'on va en passer encore. ان شاء الله mon T'es frère. T'es un ami, un grand ami. Merci, merci beaucoup. Et moi, j'aimerais justement que les gens écoutent plus ce que tu as à dire, parce que إن شاء الله. ton parcours et tout ce que tu as fait déjà dans ta carrière, mais aussi en tant qu'homme, c'est un exemple pour les Algériens et pour les gens en général. Parce qu'aujourd'hui, même si c'est symbolique, pour moi, le fait que tu sois le plus grand transfert algérien, C'est pour ça je t'ai dit عدلان، قلت لك لازم les locaux، حنا les locaux لازم نعاونوهم، ماشي نقولوا non ما تقدرش. نقول علاه ما نقدرش؟ Tout est possible في الدنيا هذه، tout est possible, tout est possible. علاه ما نقدرش؟ Quand tu vois بالك يقول لك حنا un dicton، يقول لك حنا لازم تعاون واحد كي ما يقدرش، لازم تعاونو، لازم تعاونو. دوك même تشوفوا هذا il a des difficultés, contraire انت ما تروحش تكسروا، عاونوا عاونوا. بالك je sais pas واش راك خاسر كي تعاونوا، تعاونوا. ما باليش انا ب des paroles واش راك خاسر؟ Tu vas rien gagner, toi. عاونوا des paroles parce que قلت لك on a des bons jeunes، بصح حنا toujours on a هذيك la réflexion تاع locaux، ما عندناش. علاه ما عندناش؟ علاه ما عندناش؟ شكون قال سليماني كان كي كنت نلعب انا في الجزائر، quand je jouais en Algérie، ولا سوداني ولا بالكلام ولا حليش ولا ما كانوش aussi كانوا des joueurs normal؟ بصح mais après عطاو لهم les chances، عاونوهم الناس، عاونوهم. Contrairement كي تشوف joueur، un bon joueur qui sort du lot، عاونوه. هادشي تقول non ما عندناش les locaux، parce que انا نسمع بزاف هاد الامور، non حنا les locaux، non ما عندناش. حنا ما عندناش les locaux؟ حنا مين جينا؟ Et toi, t'es le meilleur exemple là-dessus. Oui، حنا مين جينا؟ مين جاو هاد les joueurs؟ مين جاو؟ جينا ما جينا من des quartiers algériens aussi. هذا واحد ال message اللي حاب شغل نجوزو La jeunesse. La jeunesse algérienne و ال peuple en général، ال peuple en général لازم تعاونوه. ماشي ما عندناش، ما عندناش، ما عندناش. حنا ولاد بلادك عندنا. انا نشوف كنت في البرتغال، des joueurs normal في البرتغال، des joueurs normal. اني نشوف عندنا، لعبت en Algérie، لعبت في البرتغال، اني نشوف ولعبت نلعب في l'Angleterre، اني نشوف la différence، اني نشوف les joueurs، on a des meilleurs joueurs que، والله راني نقولها parce que c'est vrai، on a des meilleurs joueurs، mais eux عندهم حاجه، ils les poussent. هما tu fais un bon match، tout، il y a des joueurs، tu fais un deux matchs، ils commencent Real Madrid، Barcelone، ça te donne envie de continuer. بصح انت jeune، 19 ans، 18 ans، 17، يجي يقول لك non احنا ما عندناش les locaux. T'entends que ça، t'entends que ça، que ça. Le jeune après il va se persuader بلي ما كاش، بلي صح هما والو. Non، oui، au contraire، poussez ولد بلادك. واش راك خاسر انت؟ ولد بلادك poussez، ولد حومتك، خوك، صاحبك، ولد بلادك، جارك، من الولاية تاعك، من حومتك، عاونوه، عاونوه. On est tous algériens. Des fois je vois des trucs. Ah, parce que l'autre il est algérois, l'autre il est oranais, l'autre il est sétifien. Non، on est algérien nous. انا دوك راني في البرتغال، راني في l'Angleterre. Je représente moi l'Algérie، je ne représente pas Alger moi. Soudani représente l'Algérie، je ne représente pas Chlef. L'autre représente Tizi Ouzou، ne représente pas. On représente l'Algérie. Nous, on est dans la mentalité. Ah, l'autre algérois، ah, l'autre sétifien، ah, l'autre. C'est quoi ça؟ Nous, on est algérien. Pousse. انا Alger. انا ça me fait plaisir نشوف واحد من تلمسان. Ça me fait plaisir نشوف واحد من تبسه، نشوف واحد من ادرار، نشوف واحد بشار يلعب في grand club. وليد بلادي هذا، ماشي يسكن في ادرار، وليد بلادي، وليد بلادي. تقوليش انا انت بشاري ولا انت algérois ولا انت oranais. Non، انا وليد بلادي، pousse-les، poussez-les pour Pas. Y a pas de barrière. لازم تعاونهم moralement، تعاونهم بالهضره. دوك انا joueur، je sais، toi aussi t'es joueur. عدلان، تيجي واحد t'as fait un mauvais match، يجي واحد يقول لك non، t'as fait un mauvais match، منا tu mérites pas، ولا يجي يقول لك non، t'as fait mauvais match، mais la prochaine fois tu vas faire ça، c'est mieux ça، pas tu mérites pas. T'as compris؟ Non. En plus, on peut tous passer par un moment. Mais c'est sûr، c'est sûr، c'est ça le foot. C'est ça le foot، c'est ça le foot. Un défenseur, il peut pas toujours défendre bien. Un attaquant، il peut pas toujours marquer. C'est ça ce qui manque. لازم يعاونوا les jeunes، لازم يعطوا لهم confiance. يعطوا لهم confiance، c'est ça. دوك واحد يحب يولي médecin، مد له confiance باش يولي médecin. واحد يحب يولي footballeur، fais-lui confiance. واش راك خاسر moralement؟ ماكش راك تخلص عليه دراهم. Moralement pousse-le، c'est tout. Merci à toi. والله غير نحب علينا نحضر حتى الغدوه. C'est bon. يا عشيق واجبني على قولي، اصرى لك ما صرالي.